Morena ke modibedi wa gago, sefela sa dithatogo. Ke tla tsholeletsa matho a me kwa dithabeng, thuso ya me e tla tswa kae? Thuso ya me e tla tswa kwa go Jehova yo o dirileng godimo le lefatshe. Ga a kita a leseletsa lono la gago go tshikinyega, yo go dibelang ga kita a o tsela. Bona yo o dibelang Iseraele ga kita a o tsela, le fa e le go robala. Jehova ke modibedi wa gago, Jehova ke moriti wa gago ka fa ntheng ya letsogo la gago le le siameng. Letsatsi ga le kita le go thapela motshegare, le fa e le ngwedi bosigo. Jehova o tla go dibela mo bosuleng, o tla dibela moa wa gago. Jehova o tla dibela go tswa ga gago le go tsena ga gago, go toga fano gompieno le go ya bosakhuting. E rile ba nthaya ba re a re ye kwa ntong.